Bueno, acá ya estamos en Cafayate, dirigiéndonos a las famosas cascadas para conocer un poco. Acá estamos haciendo un poco de trekking con el amigo Dani, nuestro guía. Para el show. Miren gente, estamos haciendo un poco de trekking. Acá nuestro amigo, el guía. Recién empezamos y ya estamos todos agitados, así que no sé a dónde vamos a terminar. La altura. Sí. Y encima nos trajimos coquita para que nos dé un poco de fuerza. Bueno, ya seguimos subiendo un poco. Sacar una foto en el cálculo. ¿Un poquito de agua? ¿Un poquito de agua? ¿Será Catarata del Iguazú o no? Sí. Inclusive acá en el corte no todavía trabajan en una cuestión de servicio. Olivetti contra ahora ahí. Bueno, hasta acá llegamos porque bueno, que se nos hace un poco tarde.
aparentemente eso es oro. ¿Vamos? ¿Seguimos? Ah, esta es la segunda. La otra vez estaba mirando la tele que con el ratón que le dicen que es como la mosca que sacaban dorado de la montaña, así. Pero más, un lugar donde el río ya era más como un dique, digamos, sí. Que allá era por donde veníamos nosotros. No. Ahí es donde han puesto la maquinaria, la primera vez que ahí es playito, ¿no? Ah, de ahí sacaban. El oro, los yanquis. Sí. Ah, llegaron a venir a sacar oro, Sí, ¿eh? él me estaba contando. Ah. Y que no le dejaron, sí, le querían dar el 2% nomás y ya se llevan todo el material. Tan loco esos yanquis de mierda.